Pelajaran sehari ini Bapak Ibu tidak disampaikan ini pelajaran, nak disampaikan ngajari buaya berenang. Pecahnya kita ni sudah tua galau, tapi kadang-kadang kita juga masih tak tahu, sehingga kita menganggap hal ini hal remeh, padahal hal ini hal yang sangat penting, menyangkut hidup dan kehidupan kita, terutama di negeri akhirat, dan menyangkut dengan amal ibadah kita. Menawas-awasan duduk di luar ini lah masa umur galau. Cuman mungkin yang didapatkan dari pelajaran ini sampaikan kepada anak cucu, sampaikan kepada anak mantu. Kalaupun yang disampaikan ini sambungkan dengan pelajaran, dan insya Allah kalau mereka hidup pada masa, pada zaman hidup dalam keluarga yang islami, keluarga yang mengertikan agama, insya Allah tahu. Tapi yang dikhawatirkan ini hidup dalam satu keluarga yang backgroundnya, latar belakang kehidupan yang tidak ada faham di agama. Jadi kadang-kadang dianggap suatu hal yang biasa-biasa padahal ini barang yang harus diperhatikan dalam perjalanan sah dan tidaknya amal seorang ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mujibatul ghusl sittatun. Ini masalah bab mandi wajib. Mandi ini ada dua, mandi ada tiga. Ya, jadi mandi ini ada tiga: mandi wajib, mandi sunat, mandi mubah. Mandi sunat itulah mandi yang ada sangkut menyangkut dengan satu ibadah. Macam misalnya nak pakai ihram. Kalau kita pergi haji atau umrah, nak ngenakan ihram itu sunat mandi. Jadi nak bersabun lah, nak bersampu lah, nak bersikat gigi, nak pakai Rexona, nak pakai minyak kelonyo, nak pakai minyak keluran, basing lah apa nak dikenakan. Jangan sampai kaget ketika dia pakai ihram dalam posisi yang tidak lemak, merasa badan bau nak pakai pewangi badan misal, atau dionyo panas bau nak mandi sehingga dionyo harus pakai sabun. Jadi sebelumnya disunahkan mandi ladokin. Jadi nak pakai ihram itu sunat, disunahkan untuk mandi. Nawaitul ghusla lil ihram lillahi ta'ala. Sahaja kau mandi untuk pakai ihram kerana Allah. Bahasa Arabnya, bahasa kita saja kau mandi nak pakai ihram, sudah. Tahu? Nawaitul ghusla lil ihrami rak'ataini ma'muman lillahi ta'ala. Juga kamar mandi tu sembahyang 2 rakaat. Nawaitul ghusla lil ihrami lillahi ta'ala. Saja kau mandi untuk ihram. Apa nak rakaat ini tu? Sudah tu kita nak pergi ngelontar. Ini banyak orang haji pergi ngelontar tidak mandi, sunat mandi tu. Pergi ngelontar sunat mandi. Hari Jumaat nak solat Jumaat sunat mandi. Oh Ustaz, laki bergawi, mana kotak nak mandi? Mandi pagi tu. Mandi nak bergawi tu niatlah mandi Jumaat. Jadi hari Jumaat tinggal pergi baik. Jadi pagi Jumaat mandi tu niatlah mandi Jumaat. Ya, setelah mandi wajib.
Misalnya ada junub semalam mandilah wajib, saudara yakin kata niat pula mandi Jumat. Yang paling bagus mandi solat Jumat itu waktunya yang dekat nak ngancap ke solat. Jadi badan tu seger. Bau badan tu juga tidak ada mengeluarkan bau yang tak lemah. Hari panas, AC katik, kipas angin mati, sesek nafas. Ya, rami masjid tu rami. Tak, maka tu Islam tu bagus. Nak pergi sunat pakai minyak wangi, mandi dokin. Ya, nak. Ibu tidak solat Jumat, tidak wajib. Tapi kalau ada hari Jumat, wong tino melok solat Jumat boleh pilih. Orang yang tidak diwajibkan solat Jumat itu, jikalau dia ngelaku ke Jumat dia pilih. Dia nak ngelaku ke Jumat atau nak ngelaku ke Zuhur boleh kalau. Kalau dia telah melakukan salah satu dari itu, maka lepaslah kewajiban solat dia. Misal contoh kita di Madinah, kita solat melok solat Jumat, tidak usah Zuhur lagi, tak apa-apa. Dengan catatan ngerti tak hukumnya, terti tak caranya tu, tahu tak berapa rukun khutbah, cara solatnya mana, tak tahu. Nah, berarti tak kesah barang ni tak tahu. Muat kuih tak tahu adonan, jadi apa? Telok 3 banyung sembeng buat bercewok encer biar koyo unta. Nah, jadi ada takaran. Berani muat kuih itu ada takaran. Sekarang berani melok solat Jumat, oh ini hukumnya tek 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 tek. Kalau tidak ada sudah. Karena orang betina tidak sekuat hukum wajibnya, tidak sekuat orang lanang. Tapi zaman Kiai Bakar dulu, zaman Kiai Daud, di Masjid Merogan itu banyak betina melok solat. Zaman Kiai Daud, ana boleh khabar, ana tidak nemoni di Merogan banyak betina melok solat Jumat. Setelah zaman itu hilang, kata seandainya misal umpamo mak ini hari dikongkon ramilah kamu dari kami. Rami lah betino zikir yang milan jam 7 lah kami Masjid Agung. Yang mimpin zikir tu masih ngopi, yang nak mimpin zikir tu masih ngopi di rumah. Kamu lah beruntung kalau pergi sana. Bangsa hukum solat Jumat tu jatuh wajib di betino umap pacak lanang buat pindang di rumah. Nah, maka tu hukumnya tu tidak wajib di betino, di lanang. Seandainya terlaku di betino sah. Cuman tadi ngerti tidak hukumnya. Kalau tidak ngerti, nak ke pelaju naik mobil kereta pati nak nyala ke sopir. Yang salah kan kita. Kita nak kereta pati ngapa naik mobil pelaju? Kalau kita tidak ngerti ngapa nak melok? Nak solat Jumat. Walaupun betina itu tidak diwajibkan solat Jumat, berperanlah sebagai seorang istri, paling tidak WA. Sayang, hari ini Jumat, mandi dulu. Jangan lupa sunat mandi hari ini. Ini kan zaman sayang. Yang tersai-sai, sai luar tolong pak nom. Pitu Omering itu namanya bahasa RRC, Republik Rakyat China. Nah, saya di mana? Sudah mandi saya? Ala kemanis. Mudah. Saya takutlah, payahlah pengen bersai lah julah. Hendak dia bini-bini dia, laki-laki dia. Ingatkan, Yai, ini batilah punya cucung. Yai, jangan lupa solat hari Jumat, pakai baju putih, mandi dokin, minyak wangi. Paling tidak bini itu ngingetkan tugas. Itulah namanya hidup. Kehidupan itu saling nyempurnakan. Waduh, uji wong Arab itu ngomong dalam syair Arab, jika seorang laki-laki akan menikah untuk mendapatkan seorang istri yang sempurna, walaupun dia akan temuinya kiamat berapa kali, tidak akan ketemu wanita yang diinginkannya. Naknya yang cantik, yang pintar, yang bagus, sempurna. Dengar kata kiamat 7 kali tak bakal bertemu. Kita ni pacar kau orang lah jadi. Yang kurang
ditutupi. Yang lebih nunjuk tahu. Enak. Bini ngadoni kegodo, laki ngoreng ngako. Ngako tak? Ngako. Anak nangis, bini lagi cucian, nak jemuran, budak ni nak ngungsen nak netek. Ya sudah, laki jemuran dah jadi soal. Jadi soal tak laki jemuran? Tidak kan selesai, namanya saling nyempuh. Ustaz tak lemak Ustaz, nak nyemuk hutang celana kita laki. Lah kau maki cuci jemur bocor kan. Kadang-kadang berpikir itu nak segalanya, nak ke dia kalau kelenjer lah. Tidak main itu, tak main itu. Tak main itu, tak. Jadi pokoknya pacak kalau nak dia jual. Jadi sampai kapan apa bini tadi balik solat Jumat tadi tugasnya ngingat ke laki. Apalagi sunat mandi hari raya. Pagi hari raya sunat mandi. Saja ku mandi untuk solat hari raya. Sebut ke biasa hari raya Idul Fitri, pagi hari raya Idul Adha. Biar dia tersingkat, saja ku mandi untuk solat Id. Sudah solat hari raya. Sunat hukum itu namanya mandi sunat. Habis mandi kau mati. Bilal tukang mandi kau meninggal, habis dia mandi ke tu, dia sunat mandi. Nawaitul ghusla ghasaltul mayyit. Saja kau mandi, setelah mandi kau meninggal. Jangan sampai dia dimandikan. Siapa nak mandikan? Ya mandi deh. Ya. Nah, jadi kalau kita wong lanang ni mekul wong mati mekul. Dalam hadis kalau kita mikul wong meninggal baliknya sunat ngambil wudu. Kalau kita mandi wong meninggal sunatnya mandi pula itu. Nah, jadi itu yang termasuk bagian di antara yang sunnah. Masih ada lagi yang sunnah ya. Nah, kedua mandi yang hukumnya tadi hukum sunnah, artinya kita ngawikannya boleh pahala. Ada yang mandi mubah. Mandi mubah itulah mandi kita sehari-hari ni. Arti mandi mubah tu digawe ke jadi, tak digawe ke tak apa-apa. Tak jadi soal. Nak mandi sudah urusan kamu. Nak apa? Badan-badan kita. Takutlah mampu bau, wong ngatoi kita tidak ngatoi kok. Jadi hukum mandi biasa ini hukumnya mubah. Boleh baik nak mandi-mandi, tak ada apa-apa. Cuman kalau mandi Jumat tadi tu agak serem dikit kalimatnya. Macam mandi wajib. Jadi macam mandi wajib itu, bahasa macam mandi wajib itu bukannya jadi hukumnya wajib niat tak ada. Jadi rapinya, ratonyo mandi untuk solat Jumat itu diusahakan serapi serato mandi wajib. Banyungnya, Islam ni tak ada nyingok sabun. Islam tidak nyingok sampo. Rato campak banyungnya itu sama dengan rapinya dengan mandi wajib untuk mandi Jumat tadi. Cuman di masyarakat ini baik. Kapan mandi? Habis bercampur atau habis junub atau habis nyohet nipas wilayah makmen, mandinya tu segala macam dicacap ikan tu. Bersampo, berhini, ngapa? Mandi berkeramas bahasanya tu tak. Islam tu tidak ada jingok sabun dengan sampo ibu. Yang dijingok kesempurnaan nyampaknya banyung ke badan itu baik. Ya, nah jadi sudah tu jangan pula ketahuan gino, namanya kita ni punya anak bujang gadis, jangan kejingokan gino rasan tu. Giliran habis campur rambut lecep ni kan basah. Kadang besok idak bingung budak ngapolah mak ni kadang basah, kadang idak bingung. Iyo. Ya, nah jadi sama ke bela. Junub basah tak junub basah, ngebasah kalau dah. Jangan ada bingsal mantu tu. Dah lemak ke mantu ngoceh ya wah mak kau ni goyang pula kita bergoyang dah. Barang ada nama. Mandi sunat yang tadi mandi mubah. Sekarang masuk pelajaran mujibatul ghusl. Ada mandi itu wajib. Mandi itu ada dua. Ada mandi wajib, ada wajib mandi.
Ada mandi wajib, ada wajib mandi. Mujibatul ghusl, penyebab mandi wajib itu, jadi kalau terjadi salah satu dari yang akan disebut ini, berarti dia harus melakukan mandi wajib. Kalau dia tidak lakukan mandi wajib, berarti dia ada junub selama-lamanya. Ada juga yang dia mandi tapi tetap junub, itulah wong sodomi. Wong yang sodomi itu wong yang lanang sama lanang, betina sama betina itu nah. Mahap ngomong ngeluarkan sperma. Mahap ngomong ada rasa yang keluar nikmat. Dari perlakuan itu ada yang keluar rasa nikmat, cairan yang keluar dia rasa nikmat, itu namanya sperma. Akhirnya dia junub. Punya hadas. Nak jawab hati kamu tu. Hadas. Pikiran kamu tadi hati. Hadas. Iya, junub, hadas. Nah, wong yang sodomi, wong yang ngelakukan lanang sama lanang, ngeluarkan spermanya, air maninya, betina sama betina, main perian. Biar lama itulah, jadi jelas lah, sudah. Lah gegem bu, gegem. Ya Allah bu, pegel-pegelnya. Bukan ngapo bu. Di Palembang ini sudah ratusan bu. Apalah perasaan. Itu nah di WhatsApp masuk. Mati di kebun, lagi bermain dengan bencong, umur 58 tahun yang mati tu, wah itu. Apalah perasaan wah itu. Iyo kalau memang maham ngomong kata bini atau bini lah nandak lagi dajak campur, bebini halal. Halal tak? Halal dan Allah ridha. Magang yang diharamkan, dihalalkan yang dihalalkan, diharamkan. Wal iyadu billah. Astaghfirullahalazim. Kemanalah nak diomongkan ini? Wong yang mengeluarkan sperma lanang dengan lanang, apa ji Nabi? Man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulul fa'il wal maf'ul bih. Rawahu Ibnu Majah. Jikalau kamu, barang siapa kamu mendapatkan orang yang melakukan amal seperti kaum Nabi Allah Lut, umat Nabi Lut, faqtulu, bunuh mereka. Al-fa'il wal maf'ul, baik yang mensodomi atau yang disodomi, bunuhlah dua-dua. Hadis ini rawahu Ibnu Majah. Inni akhwafu ma akhafu ala ummati yang qaumi Lut. Sesungguhnya yang paling kutakuti dari yang kutakuti, kata Nabi, umatku terjerumus dalam perbuatan kaum Nabi Allah Lut. Kita ni khawatir, kita ni punya anak bujang, punya anak gadis, punya pucung, punya ponaan, wal iyadu billah. Nah, ini salah satu penyebab turunnya azab. Lah dia omongkan Jumat yang sudah. Ini gawe budak-budak tak benar. Apa budak darah ni naik 3 kilan pucuk pala ni. Lah kalau macam ini mana ya? Kita yang benar ni jadi kayak kau galau cek. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah. Hati-hati kata Allah dengan azab yang Allah turunkan gara-gara wong maksiat. Bukan cuma wong itu baik, tapi yang ada di sekitarnya kena galau. Ngoreng wiwak balu si kau rumah, mampus meringut kampung anget. Ya Allah, wiwak siapa nak? Nginjuk ida. Jam 9 lah lapar, nak makan bela. Apa? Alah kalau wiwak balu ini. Ya Allah, wiwak balu mana ni? Padahal balu bulu ayam. Nama itulah kira-kira maksiat. Si sodomi ini tadi, apa azabnya, dosanya? Kalau dia tidak taubat sampai hari kiamat ngawak junub.
Ana pernah baca satu riwayat, wong yang sekali ngeluarkan sperma dengan cara macam itu, lanang dengan lanang, tino sama tino, 7 ikut kumpulkan laut terbesar di dunia, tak terangkat junubnya. Mandi wajibnya tidak terangkat 7 laut. Laut ini sungai. Kita punya sungai tai, sungai kangkang. Itu ni gai tambang mana cek laut. Gai tambang. Mana ada kita ni laut mana? Ya sungai kan laut. Man kita ni mulut mana cek? Balik laut dulu. Laut mana? Lampung sana apa? 7 laut besar. Tidak terangkat. Nah, bukan sungai. Inilah das bena dianggapnya biasa baik. Pakai nangis pula. Minta dihargai, minta diapakan. Kami ada bagian. Allah, oh anak mutar nana. Pakai ada kiriman video pula no. Nyambut ceweknya apa cowoknya dia di bandara ada yang video itu. Pakai kembang no. Cara pendek, buntel gemuk. Ada video itu. Nginjak cincin, ngena ke cincin. Allahu akbar kabira. Bercium mah. La haula wala quwata illa billah. Apalah perasaan budak. Parak rai ku cenela ngan kepalanya. Ai. Ngelodok ni hati. Bukan ngapo, bukan ngelodok macam mana, Bu. Ada juga yang WA SMS tu ada. Pak Ustaz, aku nak nanya Ustaz mak mana pasal cara menyembuhkan kalau kita ni senang sama jenis. Jika yo cari kesibukan. Ya Ustaz, waktu sibuk, waktu tak sibuk teringat pula. Nah, mak benar pula masuk akal. Bagang tu dia hamba-hamba. Jadi dia. Maka tu nak hati-hatinya ya Allah. Itu ibu lesbi sama homo ini nular ibu, penyakit nular. Yang kena ini bukan cuman budak, tua bangko mampu dapur kan lagi ada kena. Tahu mana perasaannya? Minta kata ke lanang tiap bulan, datang bulan mana mimisan terus ni. Dikatakan dia betina. Tak kalau datang bulan. Berselayar pula ada di YouTube itu. Pernikahan sama jenis. Berselayar. Jadi malam tu ada orang nanya, Ustaz, siapa ketipnya? Nantak kau je. Masuk akal juga orang tu nanya ketipnya siapa. Jika kali orang dia juga ketip. Enak. Ketip lah banci pula. Hadirin hadirat, kita akan menikahkan Rizka dan Rizki. Astaghfirullahaladzim. Ya Allah, selamatlah anak cucu kami. Selamatlah dari kalau macam bu. Kalau ada di kampung usir-usir lah pak-pak rumah. Aku makanya tu lah Ustaz, anakku nak berjilbab tak kenjuk tu. Aku tak kenjuk dan Ustaz, anakku jilbab biarlah, kiai nak marah-marah lah. Rupa lanang. Iyo, kapan tiap bulan jilbab hilang sikok. Hilang sikok. Apa nyingok dia, oh ngenak ke Mak lah itu cek punya jilbab anak maki awak jauh kesian ke nabinya, janganlah maki model itu. Astaghfirullahalazim. Ya Tuhan Kobi, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Balik penyebab mandi wajib tadi. Jadi junub yang dibuat tadi terangkatlah adanya dengan mandi wajib. Penyebab mandi wajib itu tidak setiap saat.
ada penyebab. Kalau terjadi salah satu dari 6 sebab ini, maka dia harus melakukan mandi wajib. Pertama, ilajul hasyafati fil farji. Kedua, khurujul maniyyi. Ketiga, al-haidu. Keempat, wan nifas. Kelima, wal wiladatu. Keenam, al-maut. Penyebab mandi wajib yang pertama, ilajul hasyafati fil farji. Bukan tujuan nak kuang ajar, bukan tujuan nak main-main, bukan tujuan nak ngapok. Ini pelajaran. Ilajul hasyafati fil farj ini masuknya kemaluan laki-laki ke dalam kemaluan wanita, walaupun tidak keluar sperma. Bahasa ngetopnya biar jelas. Urung budak tangi. Biar jelas, bukan nak kuang ajar. Biar nak balik cuman ukuran dia harus mandi wajib. Ini hukum, bukan main-main. Memang aku ni tukang penesan, cuman mau ngajar pakai ni mulutnya mesti lobok. Kali tak jelas, tidak terti-terti ni. Nengarnya lagi bau sore ni lah. Misal tidak jadi, tapi batasan sunat tanah banyo hilang. Jadi maaf kalau cuman baru teparak baik tidak jadi, tidak mandi wajib. Tapi kalau batas itu donyo sudah hilang, tidak jadi, tidak keluar sperma, tetap harus mandi wajib. Nah, itu baru dengar. Yang berdoa panjang tu baru dengar. Oh, cuman ada orang nutup jilbab. Oh. Nah, dah apa jika tadi baru tahu sore ni, njuk tahu anak cucu. Ini yang tua kan lo belajar ni. Pucuk 50 kan banyak belajar. Kita ni punya anak, punya mantu, punya cucu. Dan mungkin mereka tidak duduk belajar macam ni, tak beludu. Mereka betul lah punya nyai, punya wakcek yang galak belajar. Jadi sambil duduk berek tahu tadi Ustaz Taufik ngajar mak ini. Oh, mak itu iya. Jadi mesti tetap mandi wajib. Tuh, ingat ke? Nah. Malet ni jangan. Yo, jauh ingat antu jangan. Gawi dayat lah ini. Mana tadi lupa hilang. Nah ini kan. Itu. Wa khurujul maniyyi, yang keluar sperma. Baik dia dengan berhubungan atau bukan. Mimpi atau macam mana, pokoknya dia keluar. Cuman kita ni nak tahu yang mana yang namanya yang wajib harus, kalau itu keluar harus mandi, dengan dia yang tidak mandi. Mandi ni 3 beradik pemisahan, mazi sama wadi. Anak ni lanang, tapi kalau ke bab arah ke sebelah sana, cuman kaget ibu diterangkan ni, kalau terjadi di anak lanang atau abahnya, juk tahu hukumnya. Kalau di kami lanang ni 3, kalau dia badannya capek nian, capek misal ngunjal barang, mikul, nah dia ni kencing. Waktu dia kencing, kami lanang ni galak leket di ujung terakhir itu leket, nah galak keluar cairan putih. Itu namanya wadi. Itu najis ibu. Tidak mandi wajib dia. Wani. Ucak je emang. Kopi ni pasar.
wadi. Macam lelek-lelek pasar tu nah, sopir-sopir tukang beca galak keluar dia. Kencing terakhir leket. Galak ada cairan bening, itu wadi. Kedua, mazi. Mazi itu syahwat seksnya tinggi tapi tidak ada tempat pelampiasan. Sama metunya. Jadi waktu dia kencing terakhir leket keluar cairan. Itu namanya mazi. Ini mahap ngomong kalau di wong lanang, kalau dia nak berhubungan sebelum keluar sperma, yang ini duluan keluar. Nah, maka itu nak hati-hati. Mazi, wadi ini hukumnya najis. Sperma itu tidak najis, ibu, bapak, tidak najis. Jadi kalau dia kena sewet, sperma kena sewet. Sewet ini digawat sembahyang sah. Tidak najis. Cuman khawatir sebelum sperma ni keluar, mazi noken. Nah, mazi tadi yang najis kenyo. Ini nerangkan hukumnya. Ya. Saudara lah tua nerangkan ini. Cari yang lain baik. Ibu pecahnya baik tua. Baru sore ni dengar. Baru sore ni nak dengar. Aku ni lah nak 70, baru inilah dengar. Kaget tu lah ke di rumah nak cucu. Sampai ke jadi ustazah juga. Misal makin mik ibu di rumah. Anak cucuku sekalian yang terhormat. Ya, pengen jadi ustazah. Pakailah cak 3 lapis jilbab tu sini. Nah, saudara, tak apa-apa. Ustazah tingkat RT. Tak apa-apa. Nah, yang ketiga namanya mani. Ibu njo tahu dengan anak bujang. Nah, khusus anak bujang. Ini sperma donyo keluarnya idak masing-masing. Dia akan keluar apabila terjadinya ada satu hasrat yang tertinggi. Dia akan keluar dan keluarnya tidak seperti yang mazi sama wadi tadi. Jadi dia keluar kalau bentuknya tidak bening, agak butek, ada bau macam dia macam gendum, ditarik dia manjang, itu sperma dan keluarnya harus ada rasa nikmat. Keluar cairan itu baik laki-laki maupun perempuan, kalau dia keluar dalam rasa ada rasa nikmat, itu adalah mani namanya. Apabila ini keluar harus mandi wajib. Selesai. Ketiga, sesuai panjang. Nerangkan itu baik. Nah, ya. Hati-hati. Ini pernah di Jakarta, ibu. Pernah di Jakarta, mahap ngomong. Mana nyebutnya? Jadi sperma ini dijual. Oh iya. Jadi bukan bayi tabung. Jadi ada wong ganteng lah. Wong ganteng, dia kepengen punya anak ganteng, pintar, nak berhubungan dengan dia. Jual beli di luar negeri sana. Astagfirullahalazim, pakai pacak muat model itu pula. Ada nih anak-anak pernah baca di apa artikel itu, sekian banyak wanita yang sudah berhubungan dengan dia. Bukan lagi ratusan, dari pocok ratusan. Nah, apa maksiatnya tadi. Nah, balik kepada si sperma ini tadi, termasuklah yang haram itu kalau dia bayi tabung pakai sperma wong. Jadi dia ni kan payah nak membuahi indung telur. Lantas misal dia ngambil sperma wong, itu tetap hukumnya sambungan zina. Tapi kalau dia sperma suaminya bagus, tapi prosesnya payah, nah, nyumput di sperma lakinya membuahi indung telur istrinya, tak apa-apa. Kan dikacaukan, sudah dikacau berapa proses segala macam, tak perlu terhenti, baru dimasukkan ke rahim istrinya. Kalau makai sperma laki itu tidak ada haram hukumnya. Ya, mahal juga bu biayanya, kan murah. Miliar kan tak? Ya, miliar kan ya? Ratusan juta. Jadi kamu baca beranaklah terus. Oh, jadi apa? Kalau dia
sebegitu mahalnya. Anak tadi itu mahal, biayanya mahal, ngapola lantas lah lahir nak jadi rusak itu lah. Kapan ngomong itu sudah menjadi takdir ketentuan. Astagfirullahaladzim. Ya sudah, gak naik lagi darah. Darah aku ni bu di pucuk 170 terus ya. Anak ni kalau 150 dah acak ngajar, pusing ganteng. Cuman kalau lah tambah pikiran kerok, naik deh 18, 19. Anak pernah 250 bu, cak idak be per 100. Ya doa orang banyak, doa orang banyak ni kabul. Minta sehat, panjang umur. Itulah galak diajak-ajak penesan ni biar lepo pikiran ni. Kalau nurutkan pegel bu, ceramah ni pegel bu, pegel-pegel ni tambah lagi nyampaikan hukum dan tak dengar-dengar tu nah, pegel-pegel hati. Tambah lagi ni ibu ni lah belajar dengan aku ni. Biarpun duduk main ibu kecil kan aku dengarai kamu. Cigan ini kalau ketemu nyanyilah ibu pojok panggung cigan. Pegel lah itu hatiku. Ya Allah, aku ni apalah dianggap ngajar tu. Nah, ya, dijingok misal, apalah pokoknya gawe dak kawan aku. Mulai dia tu pegel itu. Nah, jadi walhasil dilepo-lepo ke hati ni. Kalau turunan darah tinggi, ayah meninggal 250 darah. Ibu orang tuaku, ibu juga macam itu. Memanglah turunan ni kan. Anak kena darah tinggi 250, ketahuannya pergi haji 2008. Waktu 2008 di Madinah ada, yo bareng ayah bangkat benar. Ada di Madinah tu kan cek gratis. Pergi dewek ke masjid, ke rumah sakit Madinah. Hampir ke sana. Bingung doktor Arab tu bingung. Kolo kele kenje ubat. Masih ngiling. Ada budak apanya nama? Kaos apa? Yo, agak. Ustaz Topik yo. Uji budak betina. Ustaz Topik no. Cikgu. Iyo. Siapa? Aku ni budak Pagalam. No, kapan ada di sini? Ngapa? Aku ni Ustaz dulu tinggal Palembang. Galak dengan Ustaz ceramah di radio. Alah kacau nak bertemu di Madinah sini. Kau ngapo? Ada anu Ustaz, aku ni bidan apa? Perawat. Ada di sini ada ruangan kerja, aku daftar diterima masuk. Jika ngapo doktor tu bingung sama Ustaz. Ngapo? Darah Ustaz tu 250. Lanjutnya 3 ke obat masih belum turun, dia tu bingung. Dia sudah juga nak dia apa? Ya dia tu bingung mak mana. Akhirnya bu, yang keempat dinjoknya ubat kecil ni kan. Begitu berdegup dimakan, terlemah badan. Berdegup langsung turun. 130-an. Nah, tak katin tahu cuma, oh jangan katin tahu. Pergi dewean, mau pergi dewean. Ada sikok jemaah tu rewang kan kayak Zawawi Ustaz Majid waktu tu berangkat bareng. Sikok tu ngomong, satu pik darahnya sian. Ngapulah Ustaz dah ngomong. Tidak dia ngomong tambah jadi tidak dinjung pergi. Jadi memanglah sudah penanian sejak saat itulah darah ni naik terus. Maka tu kalau ceramah dia ajak menesan lepo dia buat agak lembut otak ni. Agak kena juga orang. Kalau tegang nah macam tadi ingat nah mulai naik lagi dah sebanding. Cuma anak ni pemaaf, orangnya pemaaf. You nak marah-marah katik kuno juga. Sudah selesai mandi tadi. Habis ceritanya. Ingat tak tadi tu? Nah, misal terjadi kayak malam nah itu cara. Wal haidu, yang ketiga head.
Lah paham kalau kapan-kapan ya. Cuman masih galak salah hitung-hitungan kamu tuh. Hitung-hitungannya masih galak salah. Gak bingung, yang galak muntut yang galak ini ya. Itu yang galak ngitung jadi bingung. Haid betina tuh paling lama 15 hari. Paling lama. Biasanya 7 hari 7 malam. Biasanya paling cepat sehari semalam. Jadi haid itu harus 24 jam. Kalau dia keluar darah tak sampai 24 jam, itu namanya darah penyakit, tak perlu mandi wajib, cewek weh. Harus 24 jam, beda dengan nipas. Kalau nipas itu dionya denget be, walaupun sejam 2 jam sudah tu tak keluar lagi darah nipas, itu tetap nipas karena ada budaknya beranak tu. Kalau haid itu tidak cukup 24 jam, bukan haid, namanya istihadah, namanya darah penyakit. Warnanya tu ada 7. Dari mulai yang paling tua, warna sedang, terus sampai agak hijau, sampai agak kuning. Ada 7 warna. Ustaz ni main apa cek tahu ni? Ada di kitab disebut. Sangkan pacak dia omongkan di kitab disebut warnanya, penyakitnya, sebabnya ada galo itu. Luas ibu, ilmu agama ni luas. Haid bulanan ini pasti ini betina pasti takdirnya ada. Kalau betina tidak haid, itulah ada istilah Palembang tu. Apa cek? Kering bangking tu lah itu dah. Artinya adonian, memang adonian. Dan ini disebut wayas alunaka anil mahid qul huwa adza fa'tazilun nisaa fil mahid. Kalau ada orang nanya kepadamu ya Muhammad tentang soal haid, jawab haid itu adalah darah penyakit. Jauhi wanita yang sedang haid. Melakukan hubungan suami istri ketika wanita sedang haid hukumnya haram. Tapi pernah ada orang nanya dengan anak, aku lebih nikmat Ustaz, lebih lemak ketika istri sedang uzur. Haram. Itu cuman hawa nafsu yang diikuti. Sebenarnya harus dilawani. Haid. Tiap bulan mesti ada. Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu taala anha, zaujatun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisyah ditanya oleh sahabat tentang haid. Jawab Siti Aisyah, Rasul nyatakan, al-haidu kafaratuz dzunub. Haid itu adalah penghapus dosa. Tak usah ditahan-tahan ibu. Bahaya. Karena itu tuh penyakit. Darahnya tu kalau tidak metu, darahnya bertumpuk. Maka itu bahaya. Melok-melok kabir yang 3 bulan tidak men, 3 bulan tidak men, itu darah bertumpuk. Ibu pacak bayang ke mahab, darah haid ketika keluar tu kiranya sebanyak, taruhlah secangkir misalan. Kalau dia tak ada metu 3 bulan 3 cangkir, merengkelah dia jiwa sana. Maka tu terakhir di Palembang ada orang kena sakit sampai ke mana-mana dia berubat tak baik-baik. Mahab ngomong ketika dia kencing keluar macam irisan hati bu. Bel tekapal ni anuji dia ustaz dia. Macam irisan hati darah beku itu. Banyak ustaz, bukan dikit. Itulah yang dianglonya. Ratusan juta duit habis ngobat. Ke dokter masih tak mempan. Ya barang disimpan nak metu. Ustaz, mandat melok kabi beranak terus. Jadi ngapa je? Ya Allah. Kuasa Tuhan buong zaman bingen berhenti dewe beranak. Dan melok-melok kabi batasan 4 habis. Kuasa Tuhan tadi. Habis nipas bininya mahal ngomong campur pula si laki tadi. Dia ada hamil, pas umur budak 2 tahun baru boleh adik lagi. Allah tu maha kuasanya. Janganlah kita tu nak mentasi kekuasaan Allah. Tambah kita takut, tambah jadi. Inilah disantun-santun beranak siang malam pagi sore. Singgahnya kamar dia si bagus-bagus ya. Bini tadi diwangi-wangi ke ni? Masih tak boleh. Yang dibawa nangko ngaca-ngaca boleh.
gawe Tuhan galau tadi. Ngacang-ngacang bawa batang nangko boleh. Cara barang ngacang masih leka. Inilah berobat ke Singapura, berobat sana. Segala ubat dah dimakan, yang cuman belum makan 3 biji salah. Biji dono, biji tu kan. Lain nak teguk kalau Ustaz, masih belum leket dah sudah. Bismillah, selesai. Tapi tidak semuanya harus kecil hati tidak punya anak. Nabi kurang apa doanya? Doa Nabi dah makbul, makbul. Doa Siti Aisyah makbul. Tapi dari Siti Aisyah Rasulullah tak dapat anak. Nabi cuma dapat anak dari 2 isteri. Sayyidatuna Khadijah binti Khuwailid dapat anak 6, sama Mariyatul Al-Qibtiyah dapat anak sikok. Janda Mariyatul Qibtiyah dapat anak sikok. Yang dari Siti Khadijah dapat 6. Siti Aisyah itu gadis, cantik, muda, tapi tak dapat dari dia. Rasulullah kurang apa doanya kalau Allah tidak menghendaki? Jadi tak perlu nak kecil hati. Tapi Ustaz, ya ibu, sedih tak punya anak ni, giliran jingok uangnya disambut oleh anaknya, ngendong anak senang, tapi giliran merengkelnya lemaklah tak punya anak. Ibu jingok nak bicik-biciknya ke anak maghrib hari tu, balik dari jenela, balik. Nah, dengar ke? Ya Allah, balik. Sehingga guru-guru balik, gabang gubuk. Nah, jingok yang bercengkeman bercakaran tu nah. Nah, giliran punya anak mai itu lemaklah tak usah punya anak. Tanggung jawab ibu, punya anak tanggung jawab, tambah lagi punya anak betina. Tanggung jawab bukan main. Ya, bukan main, harus dipertanggungjawabkan sampai donyo ngerti dengan hukum agama. Berat. Tapi Ustaz, kaget aku mati, siapa nak doakan aku? Banyak asal kita berbuat baik dengan uang, galak-galak doakan kita. Wakaf, sedekah, do ilmu segala macam. Banyak jalan untuk kebaikan, banyak. Wan nifas. Yang keempat, nifas. Darah yang keluar setelah beranak. Ngapa disebut nifas? Karena budaklah lepas. Yang kelima, wal wiladatu, beranak. Orang beranak itu termasuk juga dianggap harus mandi wajib. Ngapa dia disebut wiladah? Karena hamilnya lah sudah. Jadi namanya wiladah. Wiladah melahirkan. Yang keenam, wal mautu, mati. Nah, yang meninggal ini namanya wajib mandi. Yang 5 tadi mandi wajib. Kalau mandi wajib berarti mengawi ke dewek. Kalau wajib mandi, dimandikan. Maka itu mandi orang mati itu hukumnya wajib. Sangkannya banyak perician mandi tadi tak boleh masuk juga bokol, tak boleh masuk juga ember. Karena banyaknya jadi mustakmal. Yang bagus mandi kau meninggal makin selang. Hidup ke mesin, cucuk ke laut sana. Nah, paling bagus. Nyewa inyo lemak, ngasak inyo lemak pakai sikat hitam. Tempat mandinya bukan wongnya. Iya, bukan wongnya. Wong jangan dengerin kamu aku ngomong. Ya, Allah alam bisawab.